Primero regálame bombo. ¿Cómo? Regálame bombo primero. ¿Lo tienes? Sí, señor. ¿Está bien o qué? Está bacano ahí. Regálame redo. ¿Tienes el redo? Sí. Listo. Dame redo, Samuel. ¿Quieres más redo? Sí. Dale. ¿Por ahí está mejor? Listo. Igual ya ahorita chequeamos toda la mezcla completa, ¿listo? Metido, a ver, batería. Regáleme el tom. Señor. Dale. Listo. ¿Qué más tiene por ahí? Regáleme el redo del timbal alto. Dale. ¿Lo Bello. tienes? Listo, regálame el low, igualito. El low, el low. Listo, ¿lo tienes? Melo. Listo, ahora regálame campanitas. Ni puta idea de ese canal de las campanitas dónde quedó. Sigue le dando a ver. Verga. Dale. 47. Sigue dando. Pégale al platillo ahí mismo. Psst. Listo, dale para ver. ¿Tienes? ¿Qué más le hace falta para probar? Listo. Ahora regálame toda la mezcla. De hecho, le voy a tirar un mente a ver qué es lo que da. ¿Está mejor por ahí? Sí. Creo que la voz se perdió, ¿no? Como se la dejo así bajita.